Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. An oras na ini hatod man sa Sendok sa Karahayan Boat ni Vincent Boyet Nagrampa, punong barangay kana San Vicente Sur, Iriga City. An oras na ini hatod man sa Sendok kana Nakings Paul Water Repelling Station, owned and managed by Puli and Ani Barasina Bagapuro, na makukuha po dyan sa atubangan kana San Isidro Elementary School, tigdi po sa siyudad kan Iriga. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulier, ang pinagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m.
Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
Dugang Diyos marhay na aga po sa Indo nga boss. Met sa uno na kita kan bulan na Agosto. Mahal daw po kita nin Webes. Iba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Man sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Ay ko kaya nahiling so yaon digdi sa studio. Hoy, good morning sa mga parantabay niya to. Ali pa lang ka ako dyan sa Casoreco 3. Amay kitang nagbayad tanganing makalibre sa pila. Sabi ka itong duman sa drive-thru. Drive-thru po ito. Si Bert Cabrillas pala. Duman sa transmitter. Pangirit kaya ako itong cashier duman sa Casoreco 3 sa drive-thru ta. Nagbaba kaya ako duman sa motorsiklo. Kunyan sabi niya, drive-thru po ito. Pero Muslim na niya ako ini binalikan ko so motor ko ita kadakol na kan nakapila biglang nasalisihan niya ako Duman na lang kita sa laog nagbayad ta. Maray duman maski sa priority lane pwede. Ako nagmamadali. Yaon si Madam Anrotsi. Mga amigo-amiga ta dyan sa Casoreco 3. Importante ikaw ang ibabayad. Masakit po unya na panahon magdisponer ni na pambayad. Lalo ta naglangkaw an singil sa kuryente ana taripa. Naglalampas na pong 12 pesos an per kilowatt. Bagay bako sa naman po ang Casoreco 3 ang apektado kaining paglangkaw kan per kilowatt na taripa nen singil sa kuryente kundi magin an iba pa pong mga kooperatiba nen kuryente digdi sa Rion kan Bicol. Baka ngani bako sa naman sa Rion kan Bicol pati sa ibang lugar sa nasyon Pilipinas. Kaya dakulpuan na taraka, nagngalas, anong ngayon ita biglang luminobuan sa muyang babayadan. Siyempre, depende po kaya yan sa pinagbabakalan na supply ng kuryente ka na lambang kooperatiba. Saka may mga susundon man na ipinapautob bako sa nang Casoreco 3 kundi magin an Energy Regulatory Commission. Ang Department of Energy. Sakop po baga. Ang gabos na kooperatiba digdi po sa Nasyon Pilipinas kan Department of Energy. Kaya nga ni gustong imindaran ang nakapalaman sa Energy Regulatory Commission ito pong EPERA Law. Maski ang mga kooperatiba nagsabi ang mga empleyado pagabat niya ining EPERA Law ini. Di pera na. Kung narog kayan, bako na yan na tol-tol na lay. Bakong makakatabang sa makakatabang sa satuyang mga membros konsumidores ka na lambang kooperatiba digdi po sa Nasyon Pilipinas. Tangon yan, masakit hanapon ang kwarta pero madaling gastuson. Pag nagsabay-sabay na po ang bill, bako sa nang sa kuryente, bill sa tubig, tapos sa internet, ining mga sa telcos, kung mayo ka man sa nang, kumbaga, isusustiner, imamantiner ka na mga bill na ini, sabi nga ni kaniba, bill below na nga ya, kababayad kan mga manlain-lain na bill. Yan po ang problema niya to. Sabi kan iba ngaya, live up to the budget. Ang bilog na ringkunada nakatutok na
Ricky Philip Baracena. Kundi daw pinanungon yan, ngaya sabi live up to the budget, masakit. Budgeton an kwarta. Madaling gastuson pagyaon na sa laog kan bulsa. Report! Ano, nasa linya si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi karon dan Philip, good morning sa imo asin sa gabasagan tabay. Ara mo tabi karon dan Philip diyan may isumpay na ako sa pigtutukar mo, tama ka. Pag ang kwarta talaga yaon na sa bulsa, madaling magastos lalo na kung nasinsilyo na garo naglayog na. Dahil na makukontrol. So yan ang kunyan niya to, kaya dapat ang kwarta permin pa siguro. Anyway, tabi karon sa Philip, sa satuyan heras na impormasyon sa lado lokal, nakaulay niya to ang Basca President ng Barangay San Jose kay ni Ciudad ng Iriga. Sudman nakaulay niya to si Mrs. Daisy Pandes, yung ang Basca President kang senior citizen diyan sa Barangay San Jose kay ni Ciudad ng Iriga. And maugma kay ni pinagantabay na pinagkukunyan na palan kay ni lokal na gobyerno kay ni Ciudad ng Iriga katuwang an sa indang kunya kang senior citizens. Grabe da ang suporta man na tinataw kang LGU Iriga sa senior citizens sa lado ka mga kagugurangan lalo na diyan sa may Barangay San Jose kay ni Ciudad ng Iriga. Kang hinapot niya to si Mami Daisy kung kumusta ang members kang senior citizens diyan sa Barangay San Jose kay ni Ciudad ng Iriga. Igwa pa lang sila members na 318 na mga miyembros and may mga kadaklanig di active lang ang iba dai na nakakapagpartisipar, dai na kunyan kung nagkakaigwa sila ng monthly meeting hulitang iba daa may helang, bedridden, almost 100 daa ang may kahilangan na miyembro kang senior citizen dyan sa unambitan ng barangay. And maugmang pigantabay tabi karon ng Philip ni Mrs. Pandes, ang Basca President kang San Jose na ang payout palan kang senior citizen gigibuhon na ining quarterly. So magiging 3,000 na ini ta ang kada bulan is 1,000 pesos. So king quarterly magiging 3,000 na ini and dumanda sa nagahapot kung noari lang magiging payout bangonya niya na bulan ning Agosto kaya lang Mayo pang schedule papaaramo na lang daa kamo kang opisina kang senior citizens kang lokal na gobyerno kay ni Ciudad ng Iriga. And sigun pa sa pagpahayag tabi karon ng Philip ni Mrs. Pandes, ang senior citizens pala niya pinagre-revisar pigpapa-update sinda hulita sa mga miyembro kang senior citizens na igwa miyembro kang SSS. Tapos, kunyan, may, sabi nga ni ka, may nare-receiving pension, automatic pala yan nahahalion. Mahigot ang kampanya, mahigot na polisiya kang salado kang senior citizen, so makakakuha kang social pension, dapat itong poor to the poorest, yan ni isabi. Tapos, mayong nakuko ang pension sa GSIS, and sa SSS or sa Pag-ibig Mayo dapat talaga ito talagang nagtitios sa pinakatios. And dumanban sa senior citizens na igwadaanin kunya ning PhilHealth or sa SSS pinagre-receive ini automatic na halion hulita igwa na sa kukunyan sindi ang ikukunyan sa lado kang senior citizen is itong inahalat ninda itong universal health care na magiging beneficiaryo man sa lado kang senior citizens. So yan tabi karon dang Philip yan pala ang sistema kayan pala tabi karon dang Philip maski sa ina barangay idi sa Ciudad ng Iriga, halimbawa ang sarong miyembro kang senior citizen nagadan, di siyempre miyembro siya, igwa siya na receiving social pension, automatic pala niyan tabi karon ng Philip pag nagadan, hahaliun na yan, hahaliun na sa lista, tatanggalon na, may isa sa lida kung isa na naman itong nakalinyada para mag-patch up duman sa nabakanting position kang nagadan na sarong senior citizens. In pigpaliwanag tabi karon ng Philip ni Mrs. Pandes na daiga boss na senior citizens
pwedeng makareceive ni social pension sa pinagbabalidate yan. Bako lang ang validation kayan siya mismo itong ang masurat, mabalidate na una ang BASCA President, itapos ipapasa yan sa LGU, lalo na sa opisina kang DSWD, tapos ang DSWD isusumiti yan duman sa region, tapos ang region isusumiti man duman sa national. Kaya ang national, iyo ang ma-decide kung makaka-avail kang senior social pension kang senior citizens o dai. Pero sa datos kaya ay sa panundunan kaya sa requirements sabi kaya karon ng Philip, dapat ang makareceive lang kang quarterly ayuda hali sa senior citizens itong social pension, dapat itong nagtitios, mayong hanap buhay, mayong nagpapakakan, as in mayong nag-aataman. So, sabi nga ni Kayan, in other words, poor to the poorest. Tapos kung Kumbaga, indigent. ano sabi ka na, Philip? Indigent. Yeah, indigent in other words. Sabi ka nga ni. Pero kung manunutaran mo baga karon ng Philip, kung ka napapaabot sa satuyang kariparuan, na minsan may mga nakaka-receive ni social pension na igwan ng pension. Siguro kaya malakas kaya yan sa BASCA President. So, Ana nangyayari, karo may nakakarulusot pagiraray? iyo tabi karon dan Philip, may aram nga niya ako kayaan. So, day ko na pagnaranan. So, sabi, may nakaulay kita, depende kaya daayan sa BASCA President. So, syempre, ang BASCA President, iyo ang ma-approve bago isumiti sa lokal na gobyerno kay Inicio David Iriga. So, ang pag-a-approve pa lang kayan, una muna, ma-validate kayan, ma-screen ang BASCA President, tapos isusurrender sa DSWD. Ang DSWD isusurrender duman sa national, regional, tapos sa region isusumiti sa kunyan na national, so araw kayan. Ang kunyan kadakol pa kang mga beneficiaryo na makukunyan na kaninyada, na makukunyan kang senior citizens, kung dai-dai ni may habon mo na taon 2024, baka sumasunod na 2024, makunyan na ninyo. Ma-avail na kang mga senior citizens. May hinuhurot kaya baga tabi karon dang Philip sa Kongreso sa Senado na dapat gabos na miyembro kang senior citizens makapag-avail ka ining kunyan social pension. Kaya lang ang sabi man kang iba, mga dapat ang i-priority itong talagang mayo man lang nakuko ang bulan-bulan para man sa pagkunyan kang pangkunyan sa bulong and makapasabay mga maintenance. And ang kunyan pa kayo ni sabi karon dang Philip, isumpay ko na makaulay ko man ang parang sabi nga ni Kayan, ang pinaka-head ng senior citizens sa Rion Bicol, sa paagyan ni Ma'am Nonita Red, dapat sa sarong member kang senior citizens, maski bako kang nakaka-receive ng social pension, dapat pili po ni dong ugalion na kumabakal da ka mong bulo, maski may imamanda ka mo, darahon ang booklet kang senior citizens, sa ni makabail ka mo ng discount sa mag-grocery ka mo, magdakan ka mo sa fast food chain, dapat kunyan, kaya kaiba itong passbook sabi, itong booklet ninda, saan ni maka-avail sinda, sabi nga ni Kayan, makonsumo man ninda itong benepisyo na discount percent na naitataos ninda. Pero sa lado ka mabakal katabi, kung mag-grocery ka, Philip, bako man kay puhan, dapat aday ka boss na babakalon mo, discounted ka ang lado kang senior citizens. May mga pinipili lang. Walang na mga item. Oo, may mga items lang na ikinukunyan. Inot na inot yan, ang kape, discounted sila kayan. Tapos itong sabon na panlaba. Sabon na panlaba, Philip ang discounted bakong sabon pang karigos. Sabi ko nga ni, anong niya ako ang panlaba, dapat ang discounted sabon karigos. Anyway, yan ang Ang shampoo dahil yan. Ang shampoo dahil yan discounted. Dai gani talaga kasi kadaghan mga gurang dati naman nagsashampoo karon dan. Ta kay ito ay nagpapanop lang nin kunyan nyog. Ayo, munsan limon ito, may aram nga niya ako kayan. Pero mas magayong pasubuhok ka ito kan mga babae. Iyo, talagang itom na itom, shiny, saka mayong, itulos pati inuuban, pero ngunyan, 30 ka pala, minsan nga, 20 ka lang, may uban na. So, yan ang nakuha niya to, na magayon na bareta sa lado kang senior citizens.
orog na dyan sa Barangay San Jose kay ni Ciudad ng Iriga, updated da asinda sa datos sa every now and then, pinagpapalo up da yan, pinagre-reparo da yan, kalukal na gobyerno kay ni Ciudad ng Iriga, tanganin sa gabos ng mga benepisyaryo na dapat maitao sa lado kang senior citizens, maitauman kang lokal na gobyerno kay ni Ciudad ng Iriga. So, salamat kay Mami Daisy saka kay Thais Silito Pandos sa pag-entertain sa tuya kaso hapon. Salamat sa masiramon na masaging, masamison. So, salamat sa information. Karondang Raquel, ang problema kan mga senior citizen, pag abot sa mga drugstore, ang booklet, enterong binubulit-lit. Ay, yan mo, may nahal ko yan ang kitakayan karondang. Kaya halo yun matawanin bulong. Ayun, sabi karondang Philip, dapat may mga department store, grocery store, tapos sabi nga ni Ken drugstore na may lane sila. Kung ako niyan daaka mo, dapat day ka mo duman sa priority lane. Kapag sa priority lane, maski ika na niyaon sa cashier, pag may mag-abot na bado, may kakundian, senior citizens, day ka ang unahon, maski ka yaon na sa unahan, ang pinagtundugan mo, ang pinapilahan mo is priority lane. So yan, basta talaga magbakal ka sa mga araw kayan tabi karondang Philip, basta may senior citizens, yan talaga ang inuuna, lalo na kung idagdarang booklet. So, Ang problema dyan, garo nawawara man minsan ang priority lane na yan. kaya yun nga ni, siyempre, may mga tao man kaya, taaran ng priority lane duman sa mali niya. Kaya sabi nga ni Ken, agwan taman kita, kada man kita nagsusunod sa polisiya, kang sarong inconvenience store, mga drugstore. Pero dapat, pag nakalaag na priority lane, makika ang nasa inutan, maurong ka kung igwang maglaog, may magpila na senior citizens ba doon sa mga may kakundian, maayo kita madinibo kundi mag-giveaway sindang ipa-priority. Kaya, ang kayan, ang kita yan sabi karondang Philip, kung ka nagmamadali, dahil ka magpila duman sa priority lane, dahil ka talaga dyan ipa-priority, kaya nakalaan duman sa lado kang mga senior citizens. So, Nagaromdoman ko pati itong sarong senior citizen na taga Santo Domingo, digdi syudad kan Iriga, nagbabakal sarong mall, digdi sa Iriga, irinabag subuklit duman sa tindera. Dano? Ano nga ay, nan priority lane nga nindo? Senior citizen baga nga ako? Oh, yan. Yan dapat talaga. Pero Dimas Buenos sabi ko lang ng Philip, may mga kunyan mga kaya senior citizens na masiyaw sila sa priority lane. Dahil sila nagkukunya na, ako naman na nga senior citizen. So, ang kunyan kayan, ika na lang mismo, pakiramdaman na lang. Pero, Kumbaga, bigayan. for respeto. Pero talaga, may mga convenience store, lalo na, sa siyudad ng Naga, pag kunya ka duman sa priority lane, dahil sila nagpapalinya kung bakong dapat duman sa priority lane. So, sa Sarong Mall, sa siyudad ng Naga, sabi ka lang ng Pilipina, nasubukan ni, may tibanan ako, itong kaibigan niya na nagtalikod sa Kilabat. Sinesting ni talaga na duman naglinya. Sabi ko itong cashier, ma'am, sa priority lane niya ini, hindi niya kami na ako hindi niya kami sa regular lane. Dapat gayon, araw kaya na ang gibuhon kang sarong kunyan, mga tindahan, mga malls, grocery, na kung may mapila sa priority lane, sinda na itong cashier na ang magsabing, kaya niya ka mo dyan, dapat yan sa priority lane. O tanganin, itong mga mabakal, aware sinda. Kamisan kaya, mas priority lane, habang i-giveaway duman sa dapat na kalinya duman, so siguro nasa may sabirin na yan kang sarong establishment kung ano ang magiging sistema nila sa paglaging ng priority lane. Maray kon si Father Tito Oliva. Ako na muna ngayon, tamigmisa pa ako. Ako mimisahan. Yan lang, baka surprise. Tapos minsan, may nako dyan ang tawag kay Karol Philip at sigurang na, ako na muna nga, tasaro man lang ngayang items ang ipapapansin ko. Siyempre, nasa sa tama katabi Karol Philip, dapat tatao kitang give and take, magbigayan na lang, tangaling bagayon ang pasistema kan sa tuyang kinaban. Duga na Barreta, sa lado lokal, halis sa location, Zakar Cáceres, reporting. Field Report! Salamat, Garondang Raquel, sa mga heras mong informasyon. Haligyan sa luwas.
Pag-abot po ka digdi sa mga business establishment, mga drugstore, dapat tataw kitang magpaubaya. Aro itong kantang paubaya. Pag mga dapat i-priority, aro kan bados, kan PWD, kan senior citizen, pagbigyan ta. Awa yan mayong priority lane. Kita na sanaan mag-intindi. Kung minsan kaya, iba, mga sutilman na lamang nagbibigay. Hoy, congratulations palan ki Angela Dorothy Amance. Siya postgraduate sa MCU Hospital. Internship 2023-2024 but kaugmaon. Sagibo po yun duman sa sarong hotel sa Quezon City. And good morning man ki Mama Dote Barata Manse. Ki Dear Ebareta sinman ki dating kagawad Jen Ebareta dyan po sa Barangay San Isidro digdi po Ciudad Can Iriga. Kumusta man sa mga prantabay niya to dyan po sa Banwaan Kanabuhi kay Mayor Lacoste, kay Nugi, sabigan ni ba Boss Nugi, asin man ki punong barangay Ralph Lacoste kan Lourdes dyan sa naunang bitan ng Banwaan. Kumusta man ki Reverend Father Dan Aguilar and Cora Parroco kan Our Lady of Fatima Parish and Shrine digdi po sa San Isidro Ciudad Can Iriga. Sinman ki Reverend Father Cesar Bongon and resident priest dyan po sa St. Bartolomeo Parish sa Banwaan kan Baaw. Madali na naman ang Pentakasi. Suyan Baaw. Kumusta sa mga amigo asin amiga tang mga tendero asin tendera dyan po sa Erga City Public Market. Kumusta ang barakalan ngunya ng mga panahon kan sendo mga paninda. Abikan mga taga Batu. Matumal nga pirmi ang barakalan niya. Ko grabe man. Masulong man baga ang tilapia na haling bato na pigdadara po sa merkado publiko kan Iriga. Kundian iba, perming an sinasabi, maloyan, barakalan daw, orobos na sa tinda. Hoy, good morning man ki Ma'am Sia Altamera Moreles ka na Social Security System digdi po sa Ciudad Can Iriga. Asin sa iyang mga pag-iriba sa pangenot ni Ma'am Janet Ebenga na branch head. Si Mama Grace Sanaw. Yaw na po duman sa SSS sa Ciudad Can Naga.
medal tali po na 10 nasyon na nanginginutan duman sa pinagagigibong Paris Olympics unya na taon. Nanginginutan pa man giraray ang nasyon kan China, panduang nasyon kan France, pantuluan Japan, pang-apat ang Australia, pang-limaan Great Britain, pang-anuman Korea, pang-pituan Estados Unidos, pang-waloan Italy asin pang-siyam ang Canada, pang-sampulo ang nasyon kan Germany. Kumusta man ki Mama Rhea Matukad ang COMELEC Election Officer kana Banwaan Punin Baaw. Nagpapadagos man subotan sa indang pinagsasagibong mga satellite registration sa manlain-lain na barangay kan nasambit ng Banwaan. Parehas man po digdi sa syudad kan Iriga, sabi ni Attorney Cinderella Pereras Lozano, ang COMELEC Election Officer. Nagpapadagos man sa indang pinagsasagibong mga satellite registration sa manlain-lain man na barangay. Hanggang September 30 pa palan ang voters registration na isa sa gibukan Commission on Election. Preparasyon kan nagdadangadang na eleksyon sa Mayo 2025 sa masunod pong taon. Piganap ko digdi sa medal tali ang Pilipinas pero Mayo pero masakit. Basta ang panghuri ang Slovakia nakasaro ng bronze. So Pilipinas dapat basang baga mga qualifier sana. Nagtapos man sa pang-12 si Carlos Yolo sa Men's Artistic All-Around Finals kana Paris Olympics na ikorit kay ni na kabilugan na 83.032 puntos kung saan nangyanot digdi si Oka Shinosuke kana Japan, mantang nasa panduang pwesto si Sang Buhing kan China, asin pantulong pwesto man gikan sa China na si Xiao Ruting. Nagrehistro nin error si Yolo sa parallel bars, alagad inian sa iyang tulos na bawi. Sa ngunyan, pag pipipreparar kainian na pagsabak sa floor exercise finals sa Agosto 3 asin vault finals sa Agosto 4. Hoy, kumusta man palan ki punong barangay Boyat Nagrampa dyan po sa San Vicente Sur, digdi po syudad kan Iriga. Siyempre sa iyang mga pag-iriba dyan sa barangay council, yaon dyan si Kagawad Johnny Nacario. Yan man sa San Agustin, ki punong barangay Nestor Andales. And sa sakuyang pinsan, ki Kagawad Dado Ibasco. Siyempre ki Kagawad Elma de Lima Gaspe. And sa kabos ng mga taga San Agustin, mustaman ki Sir Amor Mio Agaw, ki Manay Villa Chavez Agaw, asin man Kuya Arthur, asin Manay Josepen. Nag-apilar ang Pilipinas sa Amerika sa China na respetuhon ang 2016 ruling kan United Nations Arbitral Tribunal. Sa joint statement, makalihis ang Philippine-US Port
2+2 Ministerial Dialogue tinawaan duon ninda Foreign Affairs Enrique Manalo, Secretary of National Defense, Gilberto Chodoro Jr., Secretary of State Anthony Blinken, asin man Secretary of Defense Lloyd Austin III na kaipuan magsunod ana China sa nakapalaman sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea o ining UNCLOS. Parihong pighayag kan mga opisyal ang sendang paghandal sa delikadong aksyon kan China sa South China Sea na nagresulta sa pagkalugad kan pirang soldados o pagkaraot kan gamit kan militar, pati naman militarization kan mga reclaim pictures as in unlawful maritime claims. Ayan po ang masakit pag-arog kayan ang nasyon kan China na day nag-uutob duman sa pinag-urulayan sa UNCLOS. Delikado sindang maonglo. Ang panlaban kan Pilipinas, onglo. O na daw mga Chinese ka mo, pag inonglo ka mo, digdi sa West Philippine Sea. Yari ka mo dyan. Pilipinas, mayo man kayang mga makukusog na persang panlaban. Kaya kung ano-ano na sa naman ang sa tuyang naisipan sa ibang mga kababayan niya to, igwa ng pigpipreparar ng mga tusok-tusok, duman sa mga murumunyika, ay niya ko, indaman sana. Punto malabyan sa mga Chinese national na iba ka mga abusiro. Bayan antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo!
Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Bitin sa cash? Sa M. Luelier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luelier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguana po kitang 53 minutos. Makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan sa Banuan ka na Bato.
si Vice Mayor Big Sapnay Ramos. Pero tuninong nangunyan na banuaanin ba to ha? Pwedeng maghiro-hiro na naman yan pag panahon na nin eleksyon o nagdadangadang na eleksyon. Field Report! Bueno, nasa linyaman si Karondang Atan. Pasok. Kuyaman, antes ko yung dugang na informasyon sa lado lokal ng pagirumdum ang Bureau of Internal Revenue o ang BIR manunungod sa pagsusumitir kan inventaryo kan unused official receipt kan nakalis na daw Hulyo 31, 2024 sigun naman sa Revenue Memorandum Circular 66-2024. Sa pahayag man, sinabi ni Revenue District Officer Ray Marie de la Cruz na pwede subot ining personal na isumiter sa opisina kan BIR sa Maduaan kan Talisay o pwede man online. Sigun pa man ki de la Cruz, naigwa man din template para digdi ang BIR na pwedeng mahanap sa saydang website sa oras na makapagsumitir nin inventaryo nin unused official receipt ngun akan nakalis na aldaw. Pwede na ining gamiton hasta maubos as in type once na i-strike out or strike through ang tataramo na official receipt as in ribayan in invoice depende man sa negosyo as in man industriya. Dugang na bareda sa lado lokal, Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva reporting. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon tungkol sa Bureau of Internal Revenue. Digdi sa mga official receipt na ini ay kadakol po mga business establishment na iba dahil nagtataonin official receipt. Ang pinagtatao sana sales invoice. And then problema man kaya kan Bureau of Internal Revenue. Ng mga panahon, masakito na bagang makaulay ana revenue district officer bakong arog po kan mga nagtalikod na taon, panahon na approachable ana RDO ana revenue district officer digdi po syudad kan Iriga. Ay kung nga ni bistado kung isa yan RDO sa BIR ngonyan digdi sa Iriga. Tan mga miyembros po kaya kan media nagkaraya man. Kan iba na so nagribay na RDO digdi po sa syudad kan Iriga. Field Report! Bueno, nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat Karandang Philip. Dahil niya to para haluyon, pasabi ko, maski na nga ni nag-schedule sa aldaw kan Lunes, ang bagong provincial director kan Kamsur sa persona ni Police Colonel Virgilio Olalia Jr., ang dating nag-COP sa syudad kan Iriga. Ngunya na pagkaaga, berdata siya na mismo nagapod sa tuya, nasa biyahe siya, dahil ko aram kung sa'yo ni pasiring. Dahil niya to para haluyon, nagapod na mismo sa tuya sa Colonel Olalia. Okay, berdaw. Colonel, hello, good morning. Live po kitang onyan sa RTN, Iriga. Wait up. Dahalas mo na, Karanda Philip. Naputol. Madali, dahil mo pag putulo ng linya, Karanda Philip. Ta halat-halaton ta si Colonel Olalia na bagong provincial director ka na PNP digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Okay. Yaw na si Provincial Director, Police Colonel Virgilio Olalia Jr. Thank you very much. Iyo na talaga nagapod sa tuya. Sir PD, good morning. Live kita ngunyan sa RPN DCKI. Kay baran po si Philip Barasina. Good morning and congratulations. Sir, good morning po. Opo, congratulations. Saros Agarona Pirot, sir. Garo itong paghalimi duman sa venue na pasado alas 12 na kasubanggi. Garo mas nahuri ka muna nagpuruli sa talagang dakol pa si mga kaulay, kasubanggi o kasubago ng maamay na pagkaaga. Kamuan bagong provincial director kan Kamsur PPO. Ano po sir ang sendo na mamatayan sa ngunyan sir? Normal lang naman ma'am.
Normal. Nakafocus kita sa trabaho. Mm. And yun po, focus lang sa work. Focus lang sa work. Sir, ano po ang sa indo mga prioridad na programa digdi po sa Kamsur bilang Provincial Director, pag-ribay kay Colonel Julio Cesar Domingo, ano man po ang sa indo mga kaisipan sa probinsyang Camarines Sur? Yung kayo dapat ipadagos sa itong mga maray na nagilibuhan ni Colonel Domingo. And pero kayan, sa kuyang advokasya itong pababaon ng crime volume bibig sa Camarines Sur. Hindi ko man sinasabi nga lang daw, pero kung hanggat maaari na ibaba natin kung di kayang totalmente zero, yun po ang gagawin natin. So that is one of my advocacy. And pandua, nabilanggit ko naman ito sa bagay na dapat ang fokusan yung sa kuyang kampanya kontra sa illegal na droga. And tapos kita sa barangay. Actually, na-umpisa na natin to. Again, the word focus yung gagawin natin. Kung fokusan natin yung kampanya sa illegal na droga, particularmente yung pag-clear ng kada barangay sa affectation sa illegal drugs. Iyo po. Although may mga drug-cleared barangay na kita sa Kamsur, garo nagkapirang percent pa po ang bako pa pong drug-cleared and urog na ang pagiging drug-free dito po sa probinsya. Opo. Sabi ko nga ni, pupukusan tayo ni hanggang sa maaraman na lang, bako lang barangay ang naging drug-free, kundi mga banwaan, hanggang maabot tayo sa ultimate goal na ang buong Camarines Sur is a drug-free province. Iyo po. Sir, digdi sa indong pagtukaw po kasuod ma. Ano sir, expected may mga pagbabalasan man sa mga chiefs of police sa probinsya? Normal naman po yan, ma'am. But antay muna tayo na matapos yung assessment ko sa mga performance ko sa po yung mga chief of police. Performance-based po tayo. Performance-based. Magayon ang sa indo pong programa. Sa mga day po nagkakamidbid sa indo sir, although arami na kamo nag-COP ka ito sa Iriga, kung di ako napapasala, 2014, 2015, may mga day pa po nakakamidbid sa indo. Taga-sain po ang Samuya pong bagong provincial director and pabisto sir sa mga kababayan ta po. Ako po, ang roots ko pinanaki ako sa Buhi, Camarines Sur. And nagdakula ako sa Goa, sa partido, and sa Naga na ako naka-star sa Manyan. Iyo po. And sa Naga na ako naka-base kasi ang family ko naka-Naga. Iyo po. And bago sa provincial office kan CSPPO, kamo po ang kuyan Deputy Regional Director for Operations kan Camp Ola. Hindi po. Ano lang po tayo doon, staff ako ni RB. Ako po ang chief ng Regional Operations Division. Okay. Okay. So malinaw. So sa sarong kuyan sir, tataramon, ano expect kan sa tuya mga kababayan po sa Saindo bilang provincial director? Expect nito na ang police mas lalong magiging aktibo, magiging approachable, and siyempre dependable. Yung pwede nindo silang dulukan anytime. It's more on improvement ng kanilang mga personal character traits bilang pulis. Nakita po sa serbisyo publiko. Iyo po. Sir, si Karondang Philip, tiban may follow-up. Karondang Philip, kababayan mo ining si Kuyan, si PD, Tubong Buhi. Yes, Boss Philip. Ano po ang mga bagong policy nindo digdi po sa probinsya ni na Camarines Sur bilang bagong provincial director? Binanggit ko lang sir kanina, yun nga, ulitin ko yung mapababa ang volume ng krimen. And yung sa na-clear tayo mga barangays hanggang sa ang
maklear na gabos ng kamunisipyohan and ma-reach natin yung ultimate goal which is to have a Camarines Sur drug-free province. Pera po kayan, sir, ini pong kampanya laban digdi sa mga illegal na sugal. Gabos po yan, sir. Bago ako ito kitang pinipili, kaya lang sinasabi ko may focus tayo doon sa illegal. Ate Glenn? Okay. Okay, Karandang Philip. Sir, igwang mo niyan in programa ang Regional Command. Bike patrol, pagkaaga, motorcycle patrol, pagkabanggi. Ano pwede digdi sa Kamsur? Padagos po rin doon na i-implementar or ipagpapadagos ang programang ini, sir? Kung may existing na programa, alam mo kaya, yung sa region is doon lang po yun. And kung may existing sa Kamsur, dapat ipagdagos. Ano mang nakakatabang sa nakararami, dapat po pinapadagos sa mga programang mga gaya. Iyo po nga ni. Kasubang ginagin makulor si okasyon, naging bisitan sa tuya pong Gobernador Luigi Villafuerte, as di ba pa mga personalidad, yaon si Vice Gov Fortuno, and mga chiefs of police. Ano sir, nagkaigwa na kamunin bastanting pag-urulay kan sa indo po mga COP sa Kamsur para po sa mga programa po nindo? Ang initial na kami kasi doon, kaya nga medyo na-hurry-hurry kami. Hurry sa mga bisita. Ang-initial na kaming urulay tungkol sa mga dapat na gibuhon and kahapon, alaw na yung kaming kitang conference. Okay. Para mas malinawan ang napasaro sa politiya. Iyo po. And sa lado kan provincial government, ano sir ang sa indo pinaglalauman, pero nahiling niya mo na napaka-supportive kan provincial government sa Kamsur PPO sa mga programa po nindo. Hello? Hello. Yes, sir. Yun po, siyempre yung suportang tinatawag ang lokal ng gobyerno ay padagos mo po, ay tatakin na. And we are assuring the provincial government na may po masasayang sa indang tama as in suporta sa PNP. After all, pinagsusurbisyohan po natin ay ang taong kaya ng Camarines. Iyo po. Igwa po nin challenge kasubanggi si Gov. Luigi na duman sa mga magiging drug-cleared barangay. Digdi sa Kamsur, igwa po nin premyo na makukuha bakulang kan kapulisan kundi itong mga local government units. Ano ini sir? Challenge po ini sa Indo ang pinagtaram na yan ni Gov. Luigi. Since na programa ko yan, yes, challenge in a way, but yung sinabi ni Governor is a big moral booster para mas gaganahan lalo magtrabaho sa tuya mga kapulisan dahil nahiling ng paray as in buo ang suporta ng lokal na gobyerno sa Camarines Sur. Iyo po. And congratulations again. And sa lado po kan information dissemination, pag-abot po sa media relation, aram ko, kadakol kan sa indo pong mga programa and kamo saro po sa pinagkukonsiderar mi na opisyal na madaling madulok ang media, madali po ang komunikasyon. Malanganing yan, kamo na pan mismo ang nagkapot sa tuya. So, ano ni sir, malalauman po na magpapadagos ang magayon na iribanan kan PNP and media pagkapot po sa mga programa? Opo, sirin ka sinabi ko nga ang gamos na marhay, ipadagos na po. Proof na po para mas maging marhay ang sa tuyang iribanan. Iyo po. Okay, Karonda Philip, tibad may follow-up ka pa? Negative naman tabi, Ate Glenn. Mga pangapudan na lang ni Provincial Director Colonel Virgilio Olalla. Sir, iyo po sa kuyan, medyo kuyan na halipot na pa sa tuyang oras. Ansayin mo na lang pong minsay sa mga nagantabay, although po sa mga masunod daw, ako mismo maapod po sa Indo kung may mga dapat i-follow up. Sa ngunyan, ano po ang sa Indong mensahe, mga gustong pasalamatan, mga saay-risay, and
ano pa sa Indong may papaabot sa mga dantabay po sa tuya, digdi sa Kamsur? Yun po, makakasanin doon na ang kapulisan tapat sa serbisyong sinumpa nila. And yun po, makakasanin doon ang pulis na mas mahigos sa termino ko po. Iyo po. Okay, mas mahigos. And igwa baga sa min direktiba ang National Headquarters na haros nasa 70% kan kapulisan dapat yaon sa luwas. Opo ma'am, karo nga yan sa programang binanggit ko na ang kapulisan ta dapat mas visible sa luwas during rush hours, lalong-lalo na sa mga 10 oras ibanggi kasi yun ang opportune time kan mga kriminal para idagos nila sa indang mga criminal activities or nefarious activities. So, ipapalagos na po yan. Iyo po. Magayon yan, padakol kan dapat solusyonan and mga problema na yaon sa luwas. So, Colonel Olalia, thank you very much sa oportunidad na ini. And bako po ini ang horinyata pag-urulay on air. Tayo po masusundan pa. And again, congratulations sa bago po niya mong Provincial Director sa persona po nindo Police Colonel Virgilio Olalia Jr. Thank you very much po. Okay. So, kuyan, nagbibiyay kaya Karanda Philip si Colonel Olalia. Imagine nasa biyahe siya pero nagpag-ulay sa tuya. Ngunyan na pag-aaga. Thank you very much. So, yan, Karanda Philip at sa tuyang informasyon, gikan po sa location, Glenda Biares reporting. Field Report! Salamat, Ate Glenn. Nakaulay niya to si Provincial Director kana PNP. Hindi po sa probinsya ng Camarines Sur sa paagi kana bagong PD. Si Colonel Virgilio Olalia. Naging Chief of Police man po siya dati digdi sa Ciudad Gan Irigakan mga panahon. Mabuot ini si Colonel Olalia. Ito nga ni nakukuro kaulay ko man po ini. Digdi sa PNP Iriga. Nakapag-abot sa trabaho lang. Ginagampanan niya ang trabaho bilang sarong opisyal kan Philippine National Police. Hoy, good morning mampalan ki retired Air Force Alex Celeste. Ki Grande asin man ki dating kagawad Lowiliano dyan po sa Antipolo Old Nabua, Camarines Sur. Siyempre ki Consyal Manol Oxiano Luzon. Yan sa City Hall kana iriga ki Mayor Rick Suliba asin man ki City Administrator Attorney Nonoy Wapirina. Siyempre sa gabos ng mga empleyado ka na City Hall, digdi po sa Ciudad Gan Iriga. Nahagop sa kamera ang lips to lips ninda Senador Win Gatchalian asin man Bianca Manalo sa Senado. Nagbisita kaya si Miss Bianca sa Senado asin mientras na nasa tukawan siya iyon pigranihan ana aktres kan ibang senador para magbaybay no kan pahali na siya. Pero kan magtaram si Senador Sani Angara ngunyan DepEd Secretary nasa likod sindakan kamera sinhuri an tukaan nindakan senador na karelasyon pangyayari. Ay pambira mga buhay nindo yan. Mahilig ka mo sa mga tukaan, garo mandig di sa gobernador kan probinsya nin Camarines Sur. Si Gobloy G. Villaperte saka si Yase Pressman. Duman man palan sa Senado, igwaman mga tukaan.
Paliwanag ni Bianca, mayo sindang malay na nahagop sinda kan kamera kan nagpapaaram na siya sa BF first time to visit. This Gatchalian 74 at the Senate floor today. Sabi pa digdi, they were saying their thank you and goodbyes to Senator, now our DepEd Secretary and at Sani Angara. I had to leave already because I have to play to watch at the GSIS their theater, which is behind the Senate building. We kissed goodbye. We didn't know we will be seen on the monitor while Secretary Sani Sara na pati perman naisip ko was having his goodbye speech. Santissima. Hiling-hiling man kan tukaan. On ano-ano na sa nabagan mga pigpaparagibo po kan ibang mga politiko digdi sa tuyang nasyon. Tapos ining mayong takot man na pinagsakat kan sarong paratukdo duman sa Sabidag Elementary School sa Sabtang Batanes and Flagpole para ikabitan gakod. Sa sarong video may hilingan na paratukno o paratukdo dahil man lang pinagsabihan o dahil man lamang pigsaniban ng takot para liwat ikabit ang gakod kan bandera na pirming napuputol. Talagang matatag na paratukdo ini. Pinagbistoan na sambit ng paratukdo na si Carol Baro Piguro na sarong master teacher. Sigon sa pagkikipag-ulay sa paratukdo na daiman ini o bako man ini an enot na beses na siya nagsakat sa flagpole. Sigon sa iya habo man niyang iasa sa iyang mga estudyante ang pagsakat lalo pa ta delikado ini kung gibuhon kan mga aki kaya siya mismo nakapantalon naka-uniforme nagsasakat sa flagpole. Pit malong paratukdo. Ang DepEd Secretary, mahilig man palan sa tukaan. Si DepEd Secretary Sani Angara. Kaya garupig arog man ni Senador Win Gatchalian, nakitukaan man. Si Bianca. Mga artista ta natural sana sa indan magparapakitukaan. Abang tatarom kan mga tuka kan ibang artista. Tapos garumay pulot an lips. An ibang mga politiko baga napupulot an lips dyan sa ibang mga artista digdi mo sa tuyang nasyon. Ano yan? May tangguli? Baka pigbubugta ka na nin honeybee an ibang lips kan ibang artista. Intero bagang ginagaratulan magparapakitukaan sa ibang mga politiko. Kaya minsan dahil po nag-aasenso ang Pilipinas so iniidolong artista, iniidolong politiko kung ano-ano ang pigpaparapadalan sa social media. So mga hobin man, mga millennial, so iba, intirong kinikilig.
maedad naman, makulog niya sa mata. Napagparadalanon na nasigan turukaan. Digdi man daw kita ki Alice Go. Sigon sa National Bureau of Investigation, Director Jimmy Santiago, puspusa na ang ginigibong paghahanap kana sa indang mga tauhan kigo matapos ining mabigong mag-atindir sa mga pagdangog sa Senado. Kasabay kay ni sinabi ni Santiago na mas makakamarhay na magsuko na sana sigo tanganing maiwasan ang mas komplikado pang isyo. Ano daw ini ni punong barangay Darsigo kana San Jose. Pwede man na makipag-ulay asin magsuko sigo sa Senado tanganing mas maging tultul ang gabos. Kung nagdadangog subot si Mayor Alice, no, bako na patingko. Hindi ba yan ang magaling Alice, no? Mayo man problema na na-solve. Pwede siya makipag-ulay, magsuko siya sa Senado, mag-atindir siya ni hearing, kabus yan na mapapakarhay sigon ki Santiago. Mientras na pinagsiguro man kan Philippine National Police na dagos-dagos ang sindang paghahanap sa suspendedong alkalde. Nagray nangod kung makipag-ulay. Pero may mga bareta nga na nakaluwas na sa Nasyon Pilipinas. Nadulaga na ang PNP, ang National Bureau of Investigation, subuot. Yan lang. Dakol pa po kan mga pwedeng tutukan kan police, kan National Bureau of Investigation, kan Bureau of Immigration and Deportation. Asin iba pang mga ahensya kan sa tuyang gobyerno na mga naggibunin kalukuhan, kabalbalan, digdi po sa Nasyon Pilipinas. Hain na si dating si Congressman Tebes. Napatong-patong man bagaan kaso ka ito. Tapos si General Bantag. Si Pastor Apollo Kibuloy. Anong nangyayari sa tuyang mga yaon sa ahensya kan gobyerno na dapat iyoan magtaong solusyon kan mga bagay na ini? An PNP, an NBI, an Senado, an Kongreso. Kaya minsan dyan po nagluluyan pagtubod kan sa tuyang mga mamanwaan pag-abot sa hustisya digdi sa Pilipinas. Pag-abot sa dalagan kan korte. Kumbaga madali na malusutan kan iba niya tong mga yaon sa posisyon sa gobyerno. Sa pera pa kayan, siyempre may mga koneksyon ang mga taong ini. Nani ba, yaon man sana sa laog subot kan gobyerno. Iba pa sa luwas na koneksyon ninda. Kaya madaling makaluwas sa tuyang nasyon, daw asinda nakagibonin mga kalukuhan. Na sa nangani ka na nangyayari dyan sa West Philippine Sea. Pigpaparabuli na ang ibang mga parasira na mga Pilipino tapos sa tuyang mga autoridad na rayaon dyan. Kan ibang mga Chinese national na mga oroong loon ang pag-uugali. Hanggang no rin po makakamtan ka na Pilipinas kumbaga tunay na katalingkasan digdi po sa satuyang nasyon. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Paracena. Kung minsan daw ay say talagang magkapot na presidente. Sabi sa buhay, iyo dati.
Halos mayo man po bagang pagbabagong gayo sa dalagan kan sa tuyang gobyerno. Korupsyon, lo mismo, rampante man giraray. Ang nababag-o lang, so nakaposisyon. Pero pag abot sa paggogobyerno, halos dating sistema. Ang ekonomiya niya to, human giraray, tios mang giraray sa mga tios, mas lalo pa ay nagtitirios ngunyan pong panahon. Sa kamahalan kan preso kan mga mayor na barakalon. Tapos ang kadaklan na mga graduado, pasado, marayo mang giraray trabaho, sagkod sa ngunyan, so iba. Ang problema sa pagkulang-kulang kan mga pagkakan. Kaya mayo man na gustong sabihon nga naribayan si dating presidente Rodrigo Duterte. Nag-aasinso na ang Pilipinas. Naribayan sana. So pag-uugali kan naggogobyerno. Saka ito perming natutuyawan ang ugali ni dating presidente Digong Duterte. Na kung minataram talagang ibang klase. Ngunyan, Pino, si Presidente Bongbong Marcos Jr. pag nagtataram. Kumbaga, ipinapahiling niya sa mga Pilipino ang pagiging modelo, ehemplo bilang nasa posisyon. Kung pagpaparaisipon niya to, ang totoong pagbabago kan gobyerno sa Pilipinas, yaon man sana sa mga kamot kan mga Pilipino. Taman yan asa, pwedeng iasa sa mga yaon sa posisyon. Lalo pa ngunya na nag-iiba na kuno ang pag-uugali kan ibang mga jóvenes. Kumbaga ang pagre-respeto saro yan sa hinahanap mo niyan. So pagiging magalang kan mga joven. Kaya sagkod pong dai nababago ang pag-uugali kan ibang mga Pilipino. Masakit, makamtan ang pag-asenso kan sa tuyang nasyon. Pag-abot siya na sa disiplina, ang enot na didisiplinahon, so sa diri niya to. Patinganan mga kapadian, nagngangalas naman, ngunya ng mga panahon, na may mga nakaulay pa humpadi. Ano daw nga ito nagpaparadakol nga ang mga tumboy, ang mga bakla. Ano na daw nga yung kinabantay ni? Ano na nga yung klase ang nasyon ta? Hinisa na nga yung mga lalaki. Oh, digdingani nga sa baaw. Sabi kan sa rompadi. Ay man nga nag-aakian na mga kalalakihan o ining mga lalakwi. Nagpaparadakol nga digdi sa banwaan kan baaw. Asin iba pang lugar. Digdi po sa nasyon Pilipinas. Kaya talagang medyo magulo-gulo na ang kinaban pag-araw kayan ang nasyon. Kung niisipon talaga, mayo mambaga kayang pinaglalang ang kagurang na mga arog kaya na tao. Digdi sa kinaban. Ano ta arog kan ang nagdadakol lugod ang impluensya. Bueno, nagbabalik si Karondang Raquel. Pasok. Alam ka sa di Karondang Philip sa tuya pangheras na informasyon sa lado lokal.
Umilang at nasa 276 million ang kantidad na tabang ang naidistribuer ka Department of Social Welfare and Development o DSWD National sa mga lugar na pinagsalantakang habagat as in Bagyong Karina. Sigun kaya sa naulabitan ng ahensya, abuton naman sa labis sa 1 milyon na family food packs ang naidistribuer kayo sa mga apektadong residente. Duman sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, at inaugmang mga naipigpahayag na naulabitan ng ahensya na maski disenterong kabikulan, nagbariwas man sila ng asistensya. Sa presente kaya tabi karon de Philip kabilang man sa ipinagdistribuer kang DSWD, iyo ang humanitarian donation halis sa United Arab Emirates o UAE. Pwera sa food packs, nagpo naman silang magdistribuer ng tabang pinansyal ang mga DSWD field offices sa mga pamilyang nasiraan o nasidaning harong huli naman sa epekto kang Bagyong Karina. Ang kada pamilya tabi karon de Philip nakareceive sila ng 20,000 pesos bilang tabang pinansyal tangani makatabang sa sindang tulo sa pangangaipuan at yung pagbangon hali kang padaplaon kang kalamidad. Patakod kay ni nasa kunyan man uminabot man nasa 6 milyon ang inabot man ni mga nakadistroso sa enterong Pilipinas kabali na ang Bicol region at labi man sa 1.3 million na pamilya o katumbas ini ni 4.6 million na individual ang naapektaran kang habagat asin Bagyong Karina. Mantang aabuton man sa datos ng DSWD na 5,000 pang pamilya o katumbas man ini ni labi sa 19,000 na individual ang pansamantalang nagtitinangon yan sa labi sa 150 pang evacuation centers. And sa katakod na bareta yan tabi karon ng Philip ang DSWD Regional Office number 5 nangangapudan sa Davao sa mga LGUs na magsumiter na kan sa indang datos sa mga naapektaran pang pamilya sa inman na LGU idi sa Bicol region tangani makaiba sa pag-assist, validate, tangani matawan man sila ni magagani kong asistensya panaon na bita ng ahensya para kamo naapektaran kang nakaaging habagat atin Bagyong Karina. Mantang maugong pigpaabot tabi karon da Philip kang DSWD Regional Office number 5 na so kababayan niya to na sabi nga ni kaya interong winasiwas ang harong huli kang habagat dyan sa may barang balwaan ng Sipokot na naharani sa baybayin kang dagat maugmang pinagano siya kang DSWD Bicol na natawanan ninda ini ning financial assistance as in mga pangkabuhayan kits as in hygiene kits sa bilog na pamilya na naapektaran kang habagat diyan sa banwaan ng Sipokot igdi sa probinsya ng Camarines Sur. Hali sa location para sa RPN DCKI Rancho Ramda, Raco Caceres reporting. Field Report! Salamat karondang Raquel sa mga heras mong informasyon hali dyan sa luwas. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa nagkakapiraliwat ng mga pagirumdom. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Vice Mayor Marisa Velitario Howe and family, Nabua Camarines Sur. Honorable Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan Nabua Camarines Sur. Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang Nabua Camarines Sur. Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente Gurong-Gurong, Nabua Camarines Sur. From the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong and family, Bato Camarines Sur. Honorable and Mrs. Victor Bong Gastelo and family, Punong Barangay, San Francisco, Nabua Camarines Sur. Tubig Nabua Incorporated, care of Engineer Philip Bitaw, Branch Manager, Nabua Camarines Sur. Dandy and Juliet Azurin and family, BAPDA President, Barangay Angoscia, Nabua Camarines Sur. For the soul of the late Josefina A. Ocampo, prayers from Mr. Jerry A. Ocampo, General Manager, Nabua Water District, Nabua Camarines Sur. For the souls of Rogelio, Maxima, Elmer, and Pampelo, prayers from Mr. and Mrs. Bernie Bermido, San Isidro, Poblacion, Nabua Camarines Sur. Retired Fire Senior Inspector
Raul Duran Angeles and family, Nabuaca Camarines Sur. For the soul of Lieutenant Eustaquio Sagada, prayers from Erwin Bowing Sagada and family. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatma Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa Gungunyan. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulier, ang pinagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Naranasan nyo na ba ang pagkapagod ng inyong mga mata matapos ang mahabang oras sa harap ng computer o cellphone? Ang iBerry ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Huwag hayaang maging hadlang ang malabong mata sa inyong araw-araw na gawain. Gawing bahagi ng inyong daily routine ang iBerry at maranasan ang pagbabago sa inyong paningin. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo.
Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic, #1 ko to! Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Para po kitang 42 minutos makalampas ang alas 9 ng pagkaaga.
talagang dakol pagiraray kan mga dai nakaka-recover na mga kababayan ta na inagihan ka na bagyong si Karina. Lalong-lalo na po itong mga lugar na binaha. Sabi kan ibang mga paratinda na nakaulay ko garo nga masakit magbabaan presyo kan bagas. Iwaman ko tang programan sa tuyang gobyerno dapit sa pagpapabakal ni na mga hababang presyo kan bagas na subot 29 sa ibang mga kadiwa centers kundi gasino sana yan. Dahil po yan na mamatikan na mga kababayan niya itong nagtitios na mga Pilipino. Saka igwang mga priority sana. Tapos tadol pa na pabakal ka na bagas na 29 pesos. Yan po ang saro sa problema digdi sa Nasyon Pilipinas. Paparabulong-bulong sa nakita kan gobyerno na igwa ng 29 pesos na kada kilo kan bagas. So, mga priority yung pinapabakalan kasi no sanaan 10 kilo. Tumagal daw yan sa laog ng sarong bulan. Para mas sana na igwa na ngayang boro-baratong kilo kan bagas ay indangod. Nga kita pagpara agtaan. Sabi ka mga ngod. Digdikan na Pag-asa nag-iiral subutan na reads ka na high pressure area sa Ilaga ka na Luzon. Pero asahan man na pagiging mapanganuron. Nakalangitan na may warak-warak na pag-uran o thunderstorms. Daraman kan localized thunderstorms duman sa Metro Manila as in mga iba pang parte ka na sa tuyang nasyon. Ini man saro man na sexy. Ini si Miss Cassandra Aguilar Siton, Muscan Team Camarines Express sa National Basketball League Pilipinas Season 2024. Yaman po ang listahan kan enrollment tigdi po sa Rion ka na Bicol sa paagi ka na Learners Information System o LIS Enrollment Quick Count for School Year 2024-2025 as of July 31, 2024. Ana Albay iguanin 190,210 and Camarines Norte iguanin 171,526. Ana Camarines Sur 405,196. Asin man ang Katanduan is iguanin 62,192. Ana Masbati iguanin 182,186. Asin ang Sorsogon iguanin 153,174. Ana Syudad kan Iriga iguanin 32,747. An Legazpi City iguanin 51,958. An Ligao City iguanin 32,325.
And Masbate City, guanin 30,739. And Naga City, guanin 65,838. And Sorsogon City, guanin 47,870. And Tabaco City, guanin 42,273. Yan po ang enrollment. Quick count ka na LIS, digdi po sa rehiyon ka na Bicol. Tapos ining sa formal, senior high school, nag-abot naman sa 201,107. Sa non-graded, 3,732. Tapos ining sa alternative learning system, ALS, senior high school, iguanin 4,810. BLP, 1,232. As in an E and A, elementary, 4,150. Sa junior high school, 428,798. Sa elementary, iguanin 805,798. As in ining E and A, secondary, 18,507. Kaya baka may mga makadagdag pa po na mga estudyante ta igwa pang mga day pa nagpapa-enroll sa iba. Tapos ining Korean vlogger, Korean mukbang vlogger nagadan mentras na naka-live, pambihira. Report! Nagbabalik si Karondang Atan. Karondang Atan, pasok. Uyawanan sa tuyang dugang na informasyon sa kabos ng mga nag-aantabay niya na aga, Agosto 1, 2024, obligado nang mag-display ng information board o tarpaulin ang kabos ng mga suppliers as in contractors kan schools division office sa kada venue o construction site para sa mga proyektong na-i-award sa SAINDA. Sa ipinagpalawas na Division Memorandum Number 117 Series of 2024, the Schools Division Superintendent Cristito Morcilla inoobligar ang gabos ng mga suppliers as in contractors na ibugtak ang mga detalyes kapares kan pangaran kan aktibidad, caterer menu, sa kada aldaw nin aktibidad, duration as in man contact details para sa goods and services. Kaya puwan naman na nakabugtak ang pangaran kan contractor, duration kan project, ABC, as in contact details kan contractor para man sa infrastructure. Pinagsugo man ang mga school head kung yaon sa an project ipaaram ini sa paagi nin legal office sa laog nin 24 oras magpuon kan maipost an information board. Dugang na informasyon sa lado lokal, Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva reporting. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga heras mong informasyon. Di kaya sa mga pagbubugtak bagang ini, pagpopost kan mga manunungod sa mga infrastructure projects, magin sa Department of Education. Problema kaya, di ba pong mga billboard nga ning ibinubugtak? Mayo man amount na ibinubugtak dyan. An iba ha? Mga laskana lang, puro sa naman billboard an kumbaga pinaghalian kan pundo, ibubugtak sa na dyan. Tapos so duration kan proyekto kung pirang days. Ini po ang masakit kan mga proyekto kan sa tuyang gobyerno. Ano tapig pa para tago ang amount kon pira talaga ang kantidad kan sarong proyekto. Field Report! Bueno, nagbabalik man si Karondang Raquel. Karondang Raquel, pasok. Salamat sa Philip, ihabol niya itong informasyon sa lado lokal. Nagtitinil pa man ng Gadgiraray. Has sa sangunyan ang 70 pesos meal allowance kan mga persons deprived of liberty. Sigun o PDL, sigun yan kay Jail Management and Penology Bicol. Ano? So, ini ang haloy ng kaurupan ko kang sa tuyang mga katubangan na PDL sana
dagdagan man o maumentuhan man ang sa indang food allowance. Kung kaya tabi karon ng Philips na naging pakapayagan ni BJMP Bicol Junior Senior Superintendent Elena Rocamora, taon-taon man sindang nagre-request sa gobyerno na dugangan ang bill allowance para sa mga tugang na PDL. Alagad man tinido pa man giraray ini sa 70 pesos na pinagkakasya o roal daw. Kapakod kay ni, naglalao man ang nauna bita ng ahensya na maitapauna ang sa idang request sa Kongreso na dugangan ng meal allowance nga ni makakanman ning marhay, masustansya ang satuyang mga katugangan na PDL. Alam mo tabi Karondang Philip, before na taon kita ning pagkakataon kay bana ko kay si Karondang Bane. At tapos si Karondang si Bane, si Ate Glenn Pérez nakaiba. Na hiling mi igdi sa kunyan BGNP Iriga kung ano ang klaseng pagkakan. Talagang tipid man talaga kaya nga ni Karondang Philip. Saan 70 pesos nga ni, ano lang ang mababakal mo kayan kung uuduron. So, Diyan sa District Jail, sa BGMP, sa La Purisima. Iyo tabi Karondang Philip. So marinara nga ni na minsan mabuot ang jail warden na naka-assign, nagdudugang kung ano itong naitapauman sa iya, isinishare man niya sa mga PDL. Siya lang ang komento, ang hinaing ka na unang bita ng ahensya na sana dugangan man lang. Kahaloy na sabi ini Karondang Philip, kunyan pa ini, taon pa kay President Duterte. Pero kunya na nang ini na halos taon-taon, alagad dai talaga sila natatawan ng atensyon, na dugangan man lang. Ang gusto ko ta nila, at least mga 150 or 100, tanganing makapag, kunya man sila, makapaglatag ba rin masustansyang pagkakan. May nakauli nga ni kita Karondang Philip, di ko na pangaranan, di ko na sabiyon kung sa ina lugar. Basta hindi sabi ko na minsan tabi to, pati sabi man tabi, pero pagkakanta din ban, mas nakakalaman lang sa sagmaw na pagkakantang kunyan, urig. Siyempre, tinitipid. Siyempre, ang mga personahis man, mga empleyado kang BGMP, titipidin man kung ano itong meal allowance sa kanyang pagkasyahon sa sarong bulan. Kaya ibabagang mga PDL, ibabaganin mga hanap buhay man dyan sa Laogan na selda. Iyo, pero ang kunya kaya tabi Karondang Philip, bako man gabos na PDL, ito pinagkakakitaan. So sa kadai, sabi ka nga nakulay niya ito na empleyado kang BGMP, haloy na talaga ini, na sana man, taday sila madugangan kung ang ibang ahensya halos bilyon-bilyon ang tinataong pondo kasi daday madugangan na 70 parugangan man tangani ang matawan man ni masustansyang pagkakan ang satuyang mga personal deprived of liberty. So sana inuhurot ninda na ngunya na 2025 maubentuhan naman ang haloy na nidang inuhurot. So ihapot sa mga congressman at senador pati naman sa DILG. Iyo nga ni tabi Karondang Philip, araman niya to na ang Bureau of Jail Management and Penology halos saral daw nagdudugang. Kung may nakaluwas na duwadaang, may madugang minsan 3, 4, 5. So paano man nga ni talaga kakasyahon ang 70 pesos na meal allowance nila? Yao na dyan ang pamutuhan, panggabihan, sabi nga ni kanagahan, pamutuhan, panggabihan. So paano pagkakasyahon ang 70 pesos? So yan tabi Karondang Philip, ang sa tuyang heras na informasyon na ihabol sa lakas sa imong programa, alis sa location, Raka Cáceres, reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel. Kapit sa pagmamakulog mo sa mga persons deprived of liberty. Kung minsan na iba pong ahensya kan sa tuyang gobyerno, mayo man pag makulog, maray pa so mga kababayan niya to. Siyempre, ang nagmamakulog kan, number 1 sa mga kapamilya nindang yaon sa luwas kan preso. Sakaan mismong mga yaon dyan sa Bureau of Jail and Management and Penology. Kumusta man palan ki Manoy Felix Castillo, Ilin Panti Servino dyan po sa Babatngan, San Isidro, digdi po siyudad kan Iriga. Siyempre dyan sa Santa Teresita, ki Manay Pinagunowo na sinman Manay Hilda Rambuyong.
Diyan sa San Jose, sa Banawan, Canbao, Kipunong Barangay, Nini Ablan. Imanay Munching Maglapid. Dagusta daw ining sarong Korean na mukbang vlogger ang nagadan mientras na naka-live. Si Pan Shouting, 24 anyos ang nagadan na naka-live broadcast duman sa nasyon ka na Korea kan nagtalikod na aldaw. Naraman sa autopsy na severely deformed asin na pano ni na undigested food ang sa iyang tulak. Asin nag-abot sa sobra sa 300 pounds o libras, sobra man sa 136.1 kilos ana sa iyang timbang. Opisyal na pinagdeklaraan overeating ang dahilan kan sa iyang pagkagadan sigon sa report. Nainggan niya subot ining sipan na magpuo na magmukbang dahilan ta nahiling kay ni ana marikas na pagkita sa pagbibideo live stream kan sa iyang mga amigo-amiga, mga barkada nasa man na mukbang vlogger kaya lang nasubran palanin kakan. Ini ang naging problema ni mukbang vlogger. Kaya ingat-ingat po ang mga vlogger na mahilig magparakakan. Mahilig magparapaki dula. Kung arog po kayan ang nangyayari. Nagabablog ito palan matatapos na sa iyang buhay. Bako ng hayahay. Dayadayan buhay. Tadto na ngon. Bueno, inaabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon sa luwas si Raquel Caceres, Jonathan Oliva, Sinman Glinda Viares. Na information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Sa lado technical si Cha Benaobra. Ay na daw si OIC, si APA. An kapi na may ipinaglalaban. Ako man po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica.